Los colegas de situaciones, vamos a hacer una cosita casi de la vida real, digo, porque lo que me pasa a mí, por ejemplo, lo que me está pasando, y quisiera como una palabra de aliento o algo así para mis colegas. Y tiene un poquito de humor también esto para matizar un poco. No es pensando en arrancarme una sonrisa, pero si fuera así, me alegraría mucho que sirviera para algo, para un poquito de sonrisa en el público. Pero vamos a ver lo que sale. Dice así: un amigo me invitó a venir a esta reunión y de todo corazón yo no le dije que no. Yo le dije, ¿cómo no? Iré, aunque sea un ratito. Y ya llenaron al carrito, mi compañero de andar, y ahora quiero saludar con este humilde versito. A través de este versito voy dando sinceramente las gracias a los presentes por aguantarme un ratito. Pero ya les pego el grito, algo les quiero advertir, que esto me ayuda a vivir, aunque mi voz no levanto, pero esto me gusta tanto que algo tengo que decir. Mis versos no tienen brillo, mi verso no tiene altura, tampoco tiene escultura porque lo mío es sencillo. Tal vez andando en el trillo me lo desparrama el viento, pero me siento contento, alegre, feliz y si llega, mis versitos a los colegas que sirven como palabras de aliento. Cuando a mí me descubrieron que tenía el Parkinson, el doctor dijo, Anderson, yo quiero serle sincero. Los resultados me dieron una enfermedad porfiada. La medicina indicada, cualquier farmacia la tiene, que la enfermedad retiene, porque para curar no hay nada. Mis ojos como un bochón y mientras escuchaba al doctor, pensé, ¿qué será mejor? Porque acá hay dos opciones. Yo afirmaba en los talones, ya no me encontraba cómodo, y rascándome los codos de un modo desesperante, dije, aquí hay que echar para adelante o entregarse del todo. Elegí echar para adelante mientras haya fuerza y aliento y trato de andar contento, que es lo más importante. Bromeando si hay quien me aguante, aunque la suerte sea ingrata, si de garufiar se trata y hay que mover el mondongo, hasta salgo de bailongo aunque me pesen las patas. Me gusta bailar tranquilo, si una compañera encuentro y en el montón, bien adentro, y eso que bailo los kilos, yo bailo a mi viejo estilo, y también bailo a la moda. Si un whisky tomo con soda, y la letra no me olvido, le voy diciendo al oído, quiero desarmarte todo. Así peleando la llevo, medio manco y medio rengo, pero una cosa sostengo, que entregarme no me entrego. La voz muy poco elevo, tal vez hoy sea por los nervios, pero esta reunión integro, y a la caminata salgo, si esto sirve de algo, no saben cuánto me alegro. Gracias.